umwaka muhire, umwaka mushasha. Yesa. Bilisima remix yamaze gushigwa ku mugaragaro. Ubukene canke ukwicisha bugufi peut-être nivyo vyatumye ino ndirimbo Bilisima remix imera nk'uko turiko turabibona. Reka ndagusabe nimba wewe uzi yuko uri umuntu mushasha, ndagusabe ugire subscribe, ugire like, ugire comment izarizo zose, ugire comment, wandike commentaire, nimba ari nziza nimba ari mbi wandike commentaire, nta na kimwe. Winjire mu muryango w'abantu bari update, w'abantu baronka ubusesanguzi wa Buja Flavor East Africa no kwisi yose. Let's go rero. Kuri uyu wa gatatu itariki 8 ukwezi kwa nzero umwaka wa 2025 niho hashigwa ku mugaragaro indirimbo Bilisima remix. Fernando ari kumwe na Eddy Kenzo umuririmbyi wo mu gihugu ca Uganda. Mu ntango nakubwiye ibintu bibiri, ubukene canke ukwicisha bugufi nico cyatumye ino ndirimbo imera uku imeze. Uti imeze gute? Reka kwanza dutangure kwijambo nahereyeko, ubukene. Indirimbo Bilisima remix yashizwe ku mugaragaro ariko ntiri kuri channel ya Fernando, ahubwo iri kuri channel ya Eddy Kenzo. Kubera iki ibi bintu byabaye? Navuze ubukene, jewe kubyiwanje nk'umusesanguzi wa Buja Flavor ndavyiyumvira igijana kwijana yuko dépense amafaranga yose yakoze kuri no remix. Urabyibuka yuko twamubonye DJ Fernando agana mu gihugu ca Uganda mu mpera y'uno mwaka wa 2024 mu gukora ibiteramo, niho yaciye aronka axe yo kuja gukora ino indirimbo remix. Ariko ibice 99 kwijana jewe ndibaza neza yuko uburyo amafaranga yakozwe yose yavuye kwa Eddy Kenzo. Eddy Kenzo ni umuririmbyi afise amafaranga, ni umuririmbyi ahagaze neza. Sinohava ndavuga ngo angana na DJ cyangwa anganya na Ndimu. Oya reka sivyo. Siko ndi kuvuga rero le fait kubona yuko uburyo bwoba bwarakoze bwose bwa Eddy Kenzo, iki rero nicyo kica kiza kugaragaza yuko amasezerano yemeje neza na neza yuko ino ndirimbo izoja kuri channel ya Eddy Kenzo. Ikindi no kongerako ico umenya nuko Eddy Kenzo numuririmbyi akomeye muri kano karere, numuririmbyi utohavugereranya na Fernando. Ilevre bakoranye indirimbo ariko ku mateka Eddy Kenzo afise ushobora kumwita Edrissa Kenzo Musuza, ni izina ryiwiwe original, akaba ari CEO wa Big Talent Group. Uravyumva ko ameze fresh, uravyumva ko afise amateka menshi. Eddy Kenzo ni umuntu ari umwambasaderi w'ibintu byinshi, nuhera kubidendagura ngaha wotwenga ni ibintu byinshi, ariko yakoranye indirimbo n'umurundi w'iwacu Fernando. Eddy Kenzo afise subscribe 2,250,000, 2,200,000 barenga n'ibihumbi 500. Uravyumva yuko ntaho bisaniye na Fernando. Wewe afise subscribe 200,000, 200 subscribe, plus de 200 subscribe. Eddy Kenzo afise 2,50,000, 2,500,000 ya subscribe. Urumva yuko naho bihuriye aba bantu. Donc bigaragara je ndemeza kubyiwanje nk'umusesanguzi yuko uburyo bwakoze muri no ndirimbo ya remix Bilisima remix bwavuye kwa Eddy Kenzo. Uriko urabona video y'ino ndirimbo iri un peu différent n'izo ndirimbo Fernando ahora akora, très différent. Ndio hivyo. ubukene buragatsindo. Ikintu ca kabiri navuze ati peut-être
yoba ari kwicisha bugufi, ariko ibice byo kwicisha bugufi ni nk'ibice 10 kwijana, kuko uno munsi Fernando nta poids kwa Eddy Kenzo kubona ngo arayimuhebeye. Ikindi no kubwira nuko ama challenge yose amaze kugaragara Fernando ariko arakora aja gukora kuri ya vesi ya kabiri ya Eddy Kenzo yaririmbye, ko Eddy Kenzo yahatwitse yaririmbye ikiganda gusa, yaririmbye Kirundi oya, yaririmbye ikiganda gusa. Bilisima rero uno munsi kwiri kwa Eddy Kenzo, je novuga ko ari ya Eddy Kenzo irafise amahigwe yo kuzororerwa n'abantu banshi gusumba peut-être aho yari kuri kwa Fernando. Ndazo cuvuga ati nawe ndi munanza mambo yako, none ko Bilisima original ifise abarorezi barenga 7,7 n'ibihumbi amajana ndwi. Oui, ni original, ni big original, oui nivyo, ariko Bilisima originale yoyo ifise abarorezi 7,7 n'ibihumbi amajana ndwi barenga, ariko iyi remix yoyo iyo 7,7 irashobora kubakwiza mu mezi make gosi, kuko ugiye kuraba iri ku murindi ukomeye, kuko igisohoka gusa ifise amasaha make nka 9 yari imaze gukwiza abarorezi 41,000, kandi bigaragara yuko iri kwiraduga, kuko ku isaha imwe yari imaze kuba ifise abarorezi barenga ku 10,000. Uravyumva yuko ku ndwi 2-3 dushobora kubona ibitangaro bikomeye kuri no ndirimbo, kuko nyaburya Eddy Kenzo n'umurimvyi akurikiranwa cyane muri kano karere. Nivo jewe no mubwira Fernando yuko yakoze ikintu ciza, naho mu kurundi ruhande ni nko nyene ntibiryoshe cyane, ariko urashobora kwemera yuko atacufise kugira uronke ikintu kinini imbere. Uno munsi Fernando agiye kwandikisha amateka menshi, kuko gukorana Eddy Kenzo nta muririmbyi n'umwe wo muri Buja Flava yari bwakorane indirimbo na Eddy Kenzo, ariko uno munsi biraje yakoranye indirimbo na Eddy Kenzo, umuririmbyi ari ku rwego rwiza fresh. Aba subscribe kwa Fernando barashobora kuduga bice kuri no ndirimbo Bilisima remix. Ni ikintu cy'amateka. Tureke rero abarimvyi bacu kuja kugira ama collabo n'abantu nta n'amafaranga ufise, ntaki imuhebere ije kuri channel yiwe uronka amateka ucuronkeraho n'abandi bantu bashavuga ati none uyu ko yakoranye indirimbo n'uyu wewe ameze gute, akaja kuri channel yawe akaraba, urumva uriko uraganya. Hari abantu bakorana collabo indirimbo ikaja kuri channel yiwe na yeye yuko potopoto ni kama ndimu, ni shida sana. Wewe wibaza yuko ibyo biba byagenze gute, byifashe gute? Wibaza yuko na mafaranga n'ubukene bwa DJ Fernando bwatumye no ndirimbo ija kuri channel ya Eddy Kenzo, cyane Fernando yicishije bugufi? Andika muri commentaire ico wibaza, kibe kibi kibe ciza, ariko andika muri commentaire. Yari ubusesangozi bwa jewe Sulesi Ndimu. Ndagushimire, ndakubwire yuko nimba utaragira subscribe nshuti yanje, gira subscribe, ugire partage, ugire like, ntiwibagire kugira commentaire, ibe mbi ibe nziza, ndayisoma, ari nziza nkayikorerako, nta probleme nimwe. Merci sana kubona uri mu muryango wa Ndimu Official. Kwakwanya rero ugire subscribe.